Bugün öksüren hastalar, düşündüren olgular Hüsnü Hocam'la birlikte moderatör olarak yönetmeye çalışacağız. Öncelikle Sayın Irmak Baran'ı, Doçent Doktor Irmak Baran'ı söz sunumunu yapmak üzere çağırıyoruz. Sayın oturum başkanlarım, değerli katılımcılar, sunum başında gördüğünüz bu barkodu okutursanız siz de sunuma interaktif olarak katılabilirsiniz. Sunumun sonunda da 2 tane yarışma sorusu olacak. Bunlardan bilenler arasından bir kişi 2 yıl boyunca Klimut'un düzenlediği kurslardan herhangi birine ücretsiz katılım hakkına sahip olacak. Olgumuz 26 günlük erkek bebek. Başlangıçta emmede zorlanma ve memeyi reddetme şikayetiyle geliyor. İlk başvurusunda nazal konjesyon düşünülüyor. Burun lavajı ve semptomatik tedavi önerilerek evine gönderiliyor. Ancak 4 gün sonra burun tıkanıklığına hırıltı semptomu ekleniyor. Yine ateşi yok. Yine semptomatik tedaviyle eve gönderiliyor. Başvuru akşamı ard arda öksürük sonrası morarma şikayeti oluyor. Öksürük sonrası kusması yok. Dış merkezde bir acile başvuruyor. Yapılan akciğer grafisi ve kanları normal olarak değerlendiriliyor. Ertesi sabah öksürük sonrası morarmaları devam ettiği için Yeni Doğan Polikliniğine başvuruluyor. Reflü olabileceği söylenerek maflor damla reçete ediliyor. Ancak aynı akşam öksürük ve morarmaları devam ettiğinden bizim merkezimize tekrar başvurmuş, acil serviste tetkikleri yapılmış, Yeni Doğan servisine yatırılıp bir gün takip edilmiş. Yapılan fizik muayenesinde gelişimsel parametreleri normal persentillerde. Tansiyon 82'ye 60, ateş 36,5, nabzı 148, oksijen satürasyonu %100, solunum sayısı dakikada 50. Yeni doğan için normal sınırlarda. Genel durumu orta iyi, anne sütü ile beslenmekte. Solunum muayenesinde aktif takipne, hipoksi, retraksiyon, apne yok. Solunum sesleri normal. Her iki akciğer solunuma eşit katılıyor. Kardiyovasküler sistem, abdominal ve nörolojik muayeneleri normal saptanıyor. Beslenmesi düzenleniyor. İdrar çıkışı izleniyor. Rutin tetkikleri için klinik örnekler alınıyor. Şu ana kadar elimizdeki veriler 26 günlük erkek bebek, ateş yok, fizik muayenesi normal, vital bulguları stabil, ataklar şeklinde öksürük sonrası siyanoz oluşuyor ve akciğer grafisi normal. Burada Hüsnü Hocam'a sormak istiyorum. Ardışık poliklinik ve acil başvuruları olan ve solunum yolu enfeksiyonu bulgularına sahip yeni doğan olgusunda hangi tetkikler bize yardımcı olabilir hocam? Aramızda çocuk hastalıkları uzmanı var mı? Yeni doğancıya da istediğimiz kadar atıp tutabiliriz o zaman. Birazcık çocuk enfeksiyon uzmanı eksikliği var. Genellikle genel çocuk uzmanları bu kişileri değerlendiriyor. Bu çocukları değerlendiriyor ve biraz geride kalıyorlar. Buna antibiyotik başlamışlardır belki. Bundan haberimiz yok ne olduğundan. Ama ben sonuçta çocuk hastalıkları uzmanı değilim. Yeni doğancı hiç değilim. Fakat biliyoruz ki bu yeni doğan grubunda böyle bir şeyler olduğunda aklımıza ilk gelecek şeyler viral etkenler. O yüzden de bir solunum paneli almak isterim ama o çocuğun sekresyonu var mıydı yok muydu onu dikkatli değerlendirmek lazım. Eğer bir sekresyon artışı varsa belki hani çok rahat alıyorlar çünkü hemen burundan girip bir trakeal aspirasyon alınabilir. Onun kültürü yapılabilir. Fakat akciğer bulgusu yok. O iyi bir şey. Ama arka arkaya öksürük atakları hele bu son dönem pandemiden sonra gelen şey ilk başlarda bize işte Covid'di, RSV'di vesaire onları düşündürecek. O yüzden öncelikle çok kolay bir solunum hızlı paneli çalışılabilir. Eğer başka bir şey yoksa bunu yatırdılar mı şu anda? Yatırmadılar. Yeni doğanda yatıyor. Servise yattı. O zaman geniş sendromik panelde alınabilir belki üstüne. Şimdilik semptomatik gitmek gerekiyor. Ama hani bu kadar öksürük atakları vesaire olan bir yeni doğan reflü diye düşünülmemeli sadece. Yani niye öksürsün bu kadar reflüsü olur kusar vesaire falan ama sonuçta çocuk çok fazla öksürüyor ve siyonetik ataklar geçiriyor. Her ne kadar satürasyonları vesaireleri normal olsa da.
Evet, hocamın da söylediği gibi ön plana çıkan tetikler olarak hemogram, CRP, solunum moleküler paneli, kısa ya da uzun panel ve kan kültürü. Hemograma çok güvenemiyoruz bunlarda. Efendim hocam? Hemograma çok güvenemiyoruz. Alalım bakalım ama lenfosit ağırlığı olduğu için bizi çok fazla aydınlatamayacak. Sadece lökositozu var mı yok mu o açıdan bir destek O olur. açıdan CRP'ye de çok güvenemeyiz değil mi hocam? CRP de yeni doğanlarda Ya her CRP zaman artık zaten şey oldu. gösterilmiyor spesifik bir şey değil sonuç olarak. Birçok Bizim şeyde yükseliyor. eskiden işte biraz daha böyle bakteriyle destekliyor falan gibi konuştuğumuz ancak Covid'le beraber bütün bu inanışlarımızın yıkıldığı, her altta yükselen, pekala sadece öksürükten dolayı da yükselebilir. İnflamasyon olan her yerde yükseliyor. Biz CRP'yi şey için istiyoruz. Bir enfeksiyon tanısını koyarsak bir şekilde sonrasında verdiğimiz tedaviyle o CRP düşecek mi düşmeyecek mi onun için istiyoruz. Yoksa bize ilk başta yol gösterici bir şey değil. Şimdi seyircilerimize sormak istiyorum. Elinizdeki telefonlarımızdan Mentimeter'a girebilirsiniz. Sizce hangi mikrobiyolojik patojen bu tablodan sorumlu olabilir? Ateş yok. Akciğer grafisi normal. Öksürük ve morarma. Evet. Ailede Covid Olan geçiren var mıydı şüpheliler- yakın zamanda acaba? Yakın zamanda Covid geçiren birisi vardıysa onu da bunların arasında Onları da. düşünmek lazım. Bu şekilde seyircimiz söyledi. RSV vortitella pertussis. Evet, olası etkenler arasında viral etkenler tabii ön planda. RSV, influenza, parainfluenza virüs, adenovirüs, SARS-CoV-2, diğer koronavirüsler, rinovirüs, insan metapneumovirüs ve enterovirüsler. Bakteriyel etkenler için ise Chlamydia pneumonia, Mycoplasma pneumonia, Streptococcus pneumonia, Listeria monocytogenes, grup B streptokok ve Bordetella pertussis düşünülebilir. Sevgili hocam, ben bir şey söylemek istiyorum. Mesela bu bir yeni doğan. Sonuçta ilk zamanda hani ilk 48 saatte anneden geçen değil mi? Daha çok işte şey grup B konuşulmuş. streptokokları falan düşünmek lazım. İşte listeriyaları belki düşünebiliriz. Ondan sonra bizim bebeğimiz 28-26 26 günlük. Ondan sonra daha çok viral etkenleri işte RSV'ler, adenovirüsler falan. Bir de şey için hani hocamız da sordu. Hastanede yatan daha uzun süre hastanede yatıyorsa da aslında bütün mikroorganizmaları hastanede işte Klebsiyellalar Üç günden hepsi yine etken olabilir aslında. Ama Çok o 3 günden geniş. sonra bu öncesi Bu olduğu için. artık öncesi olduğu için bakalım ne çıkacak. Fakat hani yetişkin olsaydı mikoplazmalarda bu kronik öksürük kapsamında düşünmek gerekirdi. Ama yeni doğanda çok düşünmüyorum açıkçası. Sevgili Tuğba Hocam'a sormak istiyorum. Bu mikrobiyolojik etkenleri incelemek için sizce hangi klinik örnekleri almak uygun olabilir? Bizde bir yeni doğan var sonuçta. Ne olabilir? Nazofaringel sürüntü alabiliriz. Bu yani bundan en kolay alabileceğimiz bu tabii ki. Bir kan kültürü, idrar kültürü. Bunlar aslında rutinde de istenmeli genel anlamda. Bu şekilde. Rehberimiz de öyle söylüyor. Nazofaringel sürüntü ve nazofaringel aspirat diyor. Sürüntüyü alırken alüminyum şaftlı kolayca bükülebilir. Rayon ve dakron uçlu eküvyonlarla alınması öneriliyor. Hastamız bebek olduğu için ve klinik durumu hızlı kötüleşme riski taşıdığı için solunum yolları için hızlı moleküler panel çalışılmış. Bunda influenza A, B, RSV, adenovirüs, SARS-CoV-2, rinovirüs ve Streptococcus pyogenes için negatif saptanmış. Bunun üzerine bebeğin annesinden alınan öykü derinleştirilmiş. Bebeğin doğumundan sonra bakımına yardım etmek için memleketten gelen babaannenin de kronik öksürük semptomu olduğu öğrenilmiş. Bunun üzerine babaanne kliniğe çağrılmıştır. Babaanne 65 yaşında, 3 ay önce COVID-19 geçirmiş, belirgin bir solunumsal komplikasyon yaşamamış. 2 aydır kronik öksürük yakınması mevcut, son dönemde artmış. Reflü ve post-COVID öksürük ön tanımlarıyla tedavi verilmiş ama yanıt alınmamış, antihipertansif kullanıyor. Babaanne ayrıca yanlarına gelmeden önce memlekette yatalık olan kız kardeşini ziyarete gittiğini ve bu kız kardeşine Ukraynalı bir hanımın baktığını söylemiştir. Ukraynalı bakıcı ara sıra öksürük nöbetlerine kapıldığı için kız kardeşi adına endişelendiğini belirtmiştir.
Şimdi tekrar seyircilerimize sormak istiyorum. Sizce olası etkenler neler olabilir? Bir de şeyleri koydun ya, en sık kronik öksürük yapan sebepler gerçekten reflü. Reflü, Post-Covid acı. dönemde de çok görüyoruz. Bir de İnhibitör. antihipertansif olarak bir acı inhibitörü kullananlarda bu kronik öksürükleri arka arkaya görüyoruz maalesef. Üstüne bir de etken varsa artık. Evet. Seyircimiz ne demiş? Evet, bordetel'le pertüs yönünde bir eğilim arttı. Peki hocam, Hüsnü hocam, bu yeni klinik bilgiler ışığında yaklaşımınız nasıl olurdu? Hangi testleri isteyelim? Şimdi başka klinik bir bulgu olmadığı için aslında bu şeyleri ekarte etmemiz gerekir gerçekten reflüsü için. İlaç kullandı mı kullanmadı mı onu bir sorgulamak lazım. Ancak reflü de öksürük atakları özellikle yatış pozisyonuna geçtikten sonra oluyor. O yüzden bu olay geceleri mi oluyor ya da uzandığı zamanlarda mı artıyor? Onları bir sorgulamak lazım. Eğer onunla ilgili değilse post-Covid'de 3 aya kadar görüyoruz öksürük ataklarını. Ama onlar biraz daha gıcık tarzı öksürükler oluyor. Böyle aşağıdan gelen çok arda arda gelen öksürükler olmuyor. Antihipertansifi öncelikle onu söyleyeyim. Ben bu kadının antihipertansifini değiştirtirdim mutlaka. Eğer acı inhibitörü ise. Değiştirdikten sonra öksürük hata devam ediyorsa o zaman işte işler değişiyor. O zaman solunum panelini almak lazım. Başka türlü birazcık zor. Bir de bordetella düşünüyor salonun tamamı. Hiç bordetella için kültür yapan var mı aranızda? Bordetken göbesi yeri dökeceğiz, öksürteceğiz vesaire falan. O birazcık zor iş. O yüzden şey daha kolay geliyor. Panel daha kolay geliyor. Zaten bebeğin durumu ağırlaşıyor, solunum sıkıntısı yaşamaya başlıyor. Bundan dolayı yoğun bakım alınıyor ve bir solunum multiplex panel uzun olan çalışılıyor. Ve evet, seyircimizin de şüphelendiği gibi bordetella pertussis çıkıyor. Bir de koronavirüs OC43. Atakları belki o yüzden daha şiddetli bu çocuğun. Yani bir de koronavirüs de var. Yani Covid-19 değil ama koronavirüsler benzer şeyleri yapıyorlar. Atak o yüzden daha sıkıntılı, sık ve uzun sürüyor olabilir. Bebek 14 gün yoğun bakımda solunum desteği verilerek izleniyor. Klaritromisin ile eradikasyon sağlanıyor. Şifa ile taburcu ediliyor. Babaannenin solunum multiplex paneli sonucu da bordetelde pertüs olarak çıkıyor. Babaannede klaritromisin tedavisiyle şifa sağlanmış oluyor. Tuğba hocama sormak istiyorum. Bordetella pertüs tanısında hangi mikrobiyolojik testleri kullanabiliriz hocam? Aslında hocamız da söyledi. Nazofaringel sürüntü örneği alıyoruz. Aslında kültür hani altın standart ama kültürü yapan yok. Bir tek Hıfzı Sağ'da yapılıyor sanırım. Hıfzı Sağ demiyoruz artık. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'nda. Orada önemsememiz gereken sizin de söylediğiniz gibi pamuklu çubukları kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz? Çünkü inhibe edebiliyor. Bir de ne yapabiliyor? PCR'ı da aslında sadece hani kültür için değil PCR için de negatif bir etkisi var. Bunun haricinde tabii ki PCR. Bir de ne önemli? ELISA önemli. İmmünoglobulin M, immünoglobulin G. Ama bu bebek hastada değil mi? ELISA'nın bize aslında çok da bir faydası olmaz. Aynen hocam. Evet. Kültür altın standart test yalnız özel besiyerleri gerektiriyor. Yavaş, özgürlüğü yüksek ama duyarlılığı düşük. Pozitiflik oranı kataral dönem ve erken paroksistal dönemde yüksek. Burada ulusal mikrobiyoloji standartları rehberine dikkat çekmek istiyorum. Buradaki boğmaca ile ilgili bölüm oldukça detaylı ve güzel. Bu besiyerlerin, özellikle besiyerlerin hazırlanmasının tarifi bile mevcut. Örnek alım ve transferi için de yine alüminyum şartlı, dakron rayon uçlu ekiviyonlar da alınmalı, kömürlü transport besiyerine konulmalı, orofarinks, nazal kavite ve pamuk uçlu ekiviyon kabul edilmiyor. Çünkü bu bölgelerde bulunmuyor ve pamuk toksik. Serolojik tanıda en spesifik test IgG antipertussis toksin ölçümü. Bu 2-4 hafta arayla alınan 2 ardışık serumda 4 kattan fazla artış en güçlü kriter. Tek serum alınacaksa da 100 internasyonel ünite bölü mililitrenin üzerinde olması aktif veya yakın zamanda enfeksiyon lehine en çok 3. haftadan sonra faydalı.
PCR ise klasik kültür yöntemine göre çok duyarlı ve hızlı bir yöntem. Özellikle atipik olgular ergen yetişkin hastalarda erken dönem tanısı için kritik öneme sahip. Burada önemli bir gen bölgesi var. IS481 Bordetella pertussis için. Yalnız Bordetella holmesi ve bronkiseptika suçlarında da bulunabilir. Çapraz reaksiyonla yalancı pozitifler olabilir. O yüzden ek bölgelerinde dahil edilmesi gerekiyor. Bu çalışmada toplum kökenli pnömoni olgularında Bordetella pertussis tüm olguların %2'sinde bulunmuş. 4 yaş altındaki bebeklerde 104 olgunun ise 8'inde Bordetella pertussis imiş etken. Boğmaca pozitif bebekler daha küçük yaşta ve aşı şeması tamamlanmamış bulunmuş. Bu bulgular eşliğinde maternal aşılanmaya dikkat çekilmektedir. Bebekte Bordetella pertussis saptanmasının ardından anneden alınan öyküde annenin aşılarının eksik olduğu öğrenilmiştir. Hüsnü Hocam, eğer anne aşılı olsaydı ve bebeğe immünoglobülinler geçseydi yine böyle bir tablo olur muydu? Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın bir KOZA projesi vardı. Bunu çok uzun süre geçiremediler maalesef, uygulamaya geçiremediler. Aileye bir yeni bebek katılacaksa, bir yeni doğan gelecekse çevredeki herkesin Bordetella açısından bağışık olmasını, antikorlu olmasını, böylece taşıyıcılığı engelleyip bebeğe bulaşmasını engelleme fikriydi. Ancak asöller komponent içeren aşı olmadığı için epeyce bunu yapamadılar. Fakat Nisan ayından beri gebelere artık asöller, boğmaca, difteri, tetanoz aşısı yapılıyor. Ona denk gelseydi aslında bolca antikor geçeceği için bebeğe bu durumu yaşamayacaklardı. Belki ailenin de haberi yok yani olaydan. Şu anda aranızda hiç asöller, boğmaca aşısı, difteri, tetanoz yapılmış olan kimse var mı? Bir kişi var. Ablana yapmışlar. Siz kendiniz hiçbirisiniz olmadınız değil mi? Ben 2015'te bebeğim falan yok ama göbeğim var. Bu Ukrayna olayından sonra, Ukrayna olayını biliyor musunuz? 40 bin ölüm var boğmacadan kaynaklanan. 200 bin hasta civarında. Ondan sonra zaten bunu koyalım asöller boğmaca komponentine, difteri içinde o, koyalım diye de bir proje olmuştu. Şimdi 2015'te ben yaptırdım difteri, tetanoz, asöller boğmaca aşısı. 10 yıl geçti. Bu sene tekrar aşılanmam gerekiyor idi. Ancak Meltem Hoca bu olgu, 4 tane olgu gördük biz normalde böyle. Bir de Erzurum'dan bildirdiler boğmaca olguları. Böyle olunca bir bakalım hani ne kadar antikor var kişilerde diye. 100 tane kişiden kan aldık. İşte birisi de benim. Asöller boğmaca yaptırmış 2 kişi daha vardı. Hepimizin antikorlarına baktık. Antikor oranımız nedir? 100 kişide 0. Hiçbirimizin boğmaca antikorları kalmıyor maalesef. O yüzden de eğer hakikaten böyle bir aileye yeni üye katılacaksa herkesin kendini bir gözden geçirip bu bebeği korumak için bunları yaptırması gerekiyor. Bence bir o. Anneye zaten artık bunlar yapılacak. O açıdan korkumuz kalmayacak. Bir de klinisyenler için bu önemli. İşte çok fazla kronik öksürük olgusu geliyor enfeksiyonculara. Hani çözemeyip gönderebiliyorlar şeyleri. O zaman aklımızın bir kenarında ya burada boğmaca da olmasın diye bir soru işareti bulundurmak gerekiyor. Çok teşekkür ederim hocam. Boğmaca aşılarını da hatırlayacak olursak tam hücreli boğmaca aşısı ve aselüler boğmaca aşısı var. Tam hücreli de inaktif bütün Bordetella pertussis bakterisi bulunurken diğerinde saflaştırılmış antijenler kullanılıyor. Tam hücreli boğmaca aşısı hücresel ve humoral olarak yanıt güçlü bir şekilde oluşturuyor. Aselülerde ise daha çok humoral yanıt üzerinden hücresel yanıt zayıf. Tam hücreli de daha uzun süreli 5-10 yıllık bir bağışıklık varken aselülerde 4-7 yıl içerisinde azalmaya başlıyor. Aselüler aşılar sadece enfeksiyonu değil sadece hastalığı engellemiş oluyor. Aşılı bireyler semptomsuz taşıyıcı olabiliyorlar ve toplumda hastalığın yayılmasına sebep oluyorlar. Tam hücreli boğmaca aşısı hepimizin de bildiği gibi daha fazla yan etki potansiyeline sahipken aselülerler başlangıçta tercih edilmelerinin sebebi daha az yan etki profillerinin bulunması. Bu ülkemizdeki çocukluk yaşındaki, çocukluk çağındaki aşı şeması 2-4-6. aylarda yapılıyor. 18. ayda rapeli var. Bu da
ECMOT'un erişkin bağışıklama için tavsiye ettiği 2025 yılı aşı önerileri 18 yaşından sonra 10 yılda bir TDAP'la rapel yapılması öneriliyor. Neden böyle oldu? Aşılama programları sonrasında bulaşma modeli değişti. Aslında bu aşılar başlangıçta çocukluk döneminde önemli bir azalmaya sebep oldular boğmaca vakalarında. Yalnız bu bağışıklık yıllar içerisinde zayıflayabilmekte. Bundan dolayı öncesinde çocuk bulaşması baskınken şimdi erişkin çocuk bulaşması daha ön plana çıkmış durumda. Çünkü erişkinlerde bağışıklık azalması sonucu boğmaca taşıyıcılığı artıyor. Asemptomatik bireyler farkında olmadan yayıyorlar. Özellikle aynı evde yaşayan erişkinler, adolesanlar çoğunlukla bağışıklığı olmayan bebeklere bulaştan sorumlu oluyorlar. Bu sebeple bebekler daha yüksek risk altında. Hocam aslında bahsettiniz stratejilerden, bebekleri ve yaşları nasıl koruyalım? İzin verirseniz az önce söylediklerinizi burada bir toparlamasını tekrar yapmak istiyorum. Maternal immünizasyon önemli. Her gebelikte tekrarlanması öneriliyor. Bizim ülkemizde de 2 Nisan 2025'ten itibaren bu aşılama şemasına dahil edilmiş durumda. Koza stratejisi önemli. Bu nedir? Aynı evde yaşayan bebeğe bakım verecek olan bütün yetişkinlere bir doz TDAP yapılıyor. Önceden de bahsettiğimiz gibi adolesan ve erişkin yaşta da hatırlatma dozunun yapılması 11-12 yaşta bir doz rapel öneriliyor. Daha sonra 18 yaştan sonra her 10 yılda bir bu rapellerin yapılması önerilmekte. Son olarak da tedaviden biraz bahsetmek istiyorum. Birinci basamak tedavi makrolitler, özellikle azitromisin yeni doğan ve bebeklerde güvenli bir tercih. Bunun kullanılamadığı durumlarda trimetoprim sülfemetaksel tercih edilebilir ama 2 ay altı bebeklerde gebelikte ve emzirmede kontraindike olduğu unutulmamalı. Makrolit direnci var ama henüz nadir, %1'in altında. Rutin duyarlılık testleri önerilmiyor çünkü CLSL ve UCAS'te klinik sınır değerler mevcut değil. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi katılımcılara yarışmalı sorularımız var. Burada profilaksiyi de düşünmek lazım ama değil mi hocam? Onu hiç söylemedik ama mesela Kesinlikle hocam. Bakıcı da İşte onları aşı yaparsak aslında Evet, ondan engellemiş, kurtulmuş olacağız. olacağız. Ukraynalı bakıcı suçlu. Evet, herkes katıldıysa. En uygun klinik örnek hangisidir? Borditel lepertisis için. dinlediniz mi diye sormuş. Boz çıkarmış. Evet. Çoğu doğru bildi. İkinci. Hala balgam diyenler var. Bayağı da puanlar yakın. Puanlar çok yakın. Yani bir soru daha değiştiriyor olayları. İkinci sorumuz. Herhalde herkes hazır. Başlatayım süreyi. Bebeği korumak için en uygun strateji ya da stratejiler hangileridir? Evet, herkes cevap vermiş. Bunda da maternal immünizasyon ve koza stratejisi doğru cevap olacaktı. Pikapi ve Şule'yi tebrik ediyoruz. İsimlerini yazdırıyorlar. Teşekkür ediyoruz Şule, hocam. Sağ olun. Pikapi'nin kim olduğunu bilmiyorum. Şule ve Pikapi. Pikachu değil Pikapi. Şimdi de ikinci konuşmamızı davet ediyorum.
Doktor Taylan Bozok, Mersin'den hocamız. Hocamız nerede? Hocamız oradaymış, tamam. Kulaklık takıyor. Ben o arada şöyle dedim. İlk ulusal hibe gideceğim. Çok da fazla hastam yoktu o sırada. Böyle 100-150 hasta takip ediyorum. Serhat Hoca aradı, dedik sana konuşma vereceğiz. Vermeyin hocam dedim, benim çok hastam yok. Nasıl immünizasyon vereceğiz dedi. Tamam dedim. Geçtim. Başak abla oturum başkanı ama bir sütun var. Onun arkasına bana kablo takıyorlar. Başak abla sütun buradaydı. Nerede dedi. Çıktım. Dedim ki kurallarım var. Kulaklık olmadan konuşmam. Kürsünün altında yükselti olmadan konuşmam. Ondan sonra Tansu dedi ki devam edeceksin diye ödüm koptu. Türkan Şorayları gibi değil dedim. Öpüşmem falan demiyorum. Taylan'ın da Yok hocam, benim öyle şeylerim yok. Kampüslerim. Her konumda isterseniz tabii, dilerseniz teveccüh ettiniz. Teşekkür ediyorum. Konuşurum yani. Sağ olun. Sunumumu da açarsak başlayayım. Ben de aslında farklı bir öksüren, aslında biraz dispneik seyreden pnömonili bir hastadan bahsedeceğim. My presentation derseniz evet, eski. Tamam. Şu ortadaki. Tamam. Teşekkür ederim. Hemen olguma başlayayım. Efendim hocam? Ha tabii. Tamam. Şu üstteki okutamayanlar, üstte devamlı kod olacak. Oradan da şey yapabilirler, giriş yapabilirler yine. Yine Irmak hocam söyledi. Sonunda 2 sorumuz olacak, ödüllü sorumuz. Evet, başlayayım. Evet, benim olgum da 26 yaşında genç bir hasta, erkek bir hasta, öğrenci. Kendisi 5 paketli yıl sigara, yani genç yaşta başlamış biraz sigara içmeye. Şikayeti nefes darlığı, öksürük, biraz balgam çıkarma şikayeti de ekleniyor. Kilo kaybı var, daha sonra bahsedeceğim. Özgeçmişinde bir şeyi yok, öyküsü yok, sistemik bir hastalığı yok. Soy geçmişinde de babasında diyabet ve hipertansiyon öyküsü olan bir hasta. 4 aydır geceleri başlayan bir kuru öksürük şikayeti var. 1 aydır da nefes darlığıyla seyrediyor. Buna eforla bir artış var nefes darlığında. Ancak toz dumandan, herhangi bir gece gündüzden etkilenmiyor. Geceleri tek yastıkla yatan bir hasta. 6 ayda da yaklaşık 20 kilogram kilo kaybetmiş. Dış merkeze başvuruları var. Burada astım ön tanısıyla, astım bronşit, inhalet steroid ve beta agonist kullanımı mevcut hastanın. Son günlerde balgamdan bahsetmiş. Az miktarda balgam şikayeti var. Bir çay kaşığı gibi tanımlıyor. Beyaz sarı renkte oluyormuş. Kanlı balgam, herhangi bir göğüs ağrısı, ateş, gece terlemesinden bahsetmiyor. Dış merkezde solunum fonksiyon testlerinde hafif obstrüksiyon lehine bulgular var. Restriksiyon lehine bir bulgu tespit edilmiyor. Fizik muayenesi genel durumu aslında orta, bilinci açık, oryante, koopere. Ancak takipleyip yardımcı solunum kasları katılacak şekilde bir interkostal çekilmeleri var ve bilateral dinlemeyle de ince krepiten ralleri mevcut. Batın muayenesi, diğer muayeneler normal. Vitalleri de genel olarak normal. Ateşi yok hastanın. Solunum sayısı dakikada 28. Ancak hemodinamisi stabil olsa da belirgin bir dispneik tablosu var hastanın. İlk laboratuvar bulgularında lökositozu mevcut, nötrofil ağırlıklı %85. CRP'si yüksek 280'lerde. Yine burada LDH'i 698 yüksek. Arteriyel kan gazı alınıyor. Hipoksemik bir tablo var. Satürasyonu oda solumasında %86.8. Sonra HRCT planlanıyor. Hastanın çekilen HRCT'sinde yaygın perivasküler dağılımlı buzlu cam infiltrasyonları görülüyor ve yer yer kaldırım taşı manzarası mevcut. Ön tanı olarak atipik viral enfeksiyon düşünüyor ve bunu bildiriyorlar, anlamlı buluyorlar. COVID açısından tipik bir görünüm izlenmediğini, ancak PCR'la da korelasyon yani analiz edilmesini öneriyorlar.
Peki Hüsnü Hocam'a sormak istiyorum. Böyle bir tabloda klinik ön tanınız ne olurdu hocam? Yani şimdi ilk bahsettiğinde 25 yaşında hasta diye bir de sigara içiyor diye söylediğinde akut tabloyla gelen birinde erkek pat diye olay başladıysa bir pneumotoraksı düşünmek lazım. O yüzden akciğer grafisini daha önce beklerdim. Ben akciğer grafisinde bir şey var mı diye. Bazen atlıyoruz onları. Ama akciğerinde bir şey yok şey olarak pneumotoraks açısından. O şeye bir daha dönersen belki Tabii. hava hapislerini de görebiliriz şeyde. Şimdi böyle bir akciğer grafisi, göğüsçü değilim ama 2003'ten beri göğüs konsültasyonları da ben yaptığım için birazcık onların da öğrencisi grubundayım. Sağ olsun Feza abla çok şeyler öğretti. Şimdi böyle bir akciğerle gelen birinde ciddi bir pneumonisi var, satürasyonu düşük. Mutlaka immünsüpresyon yapan nedenler araştırılmalı. İmmünoglobulin düzeylerinden itibaren bakılmalı bunlar. Hava hapisleri var aralarda gördüğünüz bakın üst tonlarda var. Mozaik paterni de var. Bu arada nodüler lezyonları da var. Şeyde yetmiyor. Her şey olabilir bunun altında Her yatan. şey olabilir. Böyle olunca işler değişiyor. Şimdi prokaryotuna baktık 0.3. Hani 0.05'in üzerinde olunca bir parça daha bakteriyel artı fungal enfeksiyonları destekleyen bir tablo. Ama radyologlar da demişler ki atipik viral enfeksiyonlar açısından dikkat edin. CRP'si 280 tamam hadi enflamasyonu var yüksek. LDH'ı 698 bu şu açıdan benim için tehlikeli. 2000'ler kadar böyle yüksek bir değerler değil ama bu hastanın şeyini iyi değerlendirmek lazım. Bir hemolizi var mı yok mu? Lösemik hücre var mı yok mu? Bir periferik yaymasını da görmek isterim açıkçası böyle bir şeyi gördüğümde. Ama bunları bizden önce göğüsçüler görüyor genellikle. Arkasından biz de gidiyoruz. Şimdi göğüsçülerin farklı şeyleri olabiliyor. Bu hastadan mutlaka örnekleme yapmak lazım. En kolay, rahat çalıştığımız kliniklerden birisi bu açıdan. %85-86 satürasyon olan bir hasta balgam çıkarabiliyorsa hemen balgamını gönderelim. Ama bu hastaya acilen bronkoskopi yapıp bronkoalveolar lavaş sıvısını değerlendirmek lazım. Nereye gidecek? Bakteriyolojiye gidecek. Mutlaka tüberküloza gidecek. Parazitolojiye gidecek. Bizim sabit gönderdiklerimiz mikolojiye gidecek. Bu 4 laboratuvar bizim olmazsa olmazımız. Bir de patolojiye ekstra örnek gönderiyorlar o arada. Biz bu açıdan rahatız. Ben söylemeden onlar direkt bunları gönderiyorlar. Ancak ciddi pnömoniyle gelen bir hasta, genç, ağır pnömoni eşittir immünsüpresyon dediğim gibi immünoglobulin düzeyinden itibaren her şeyi aramak lazım. Hele günümüzde artan sıklığından kaynaklanan bir şekilde HIV için mutlaka taramak gerekir bu hastayı diye söylemek istiyorum. Benim asistanlığım döneminde, uzmanlığım döneminde yani 2011'e kadar ne kadar genç olduğumu anlıyorsunuz. Yılda 10 tane yeni hasta olurdu. Şimdi 250-300 arası yeni hastamız oluyor. Asuman burada, değil mi? Sizin de öyle muhtemelen. Süheyla Adana'da benzer şekilde. Yani çok ciddi bir artışımız var bizim. Karşılaştırdığımızda %145 gibi bir artış oranı var. O yüzden bu hastaları atlamamak lazım. Nasılsa göğüsçü yok onu da söylerim. Göğüsçüler biraz bu işin eğitilemez öğretilemez kısmındalar. Her ne kadar birebir söylesek de hala test isteme oranları düşük. Bundan istemişler mi merak ediyorum. Evet aslında hocam sizin dediğiniz gibi tüm fırsatçı enfeksiyonlar, viral etkenler düşünebilir. Dediğiniz gibi CT bulgular da immünsüpresyonla yani yaygın bir pnömoni tablosuyla ilişkili. Belki düşük bir ihtimalde non-enfeksiyöz nedenler de akılda çıkarılmayabilir. Bu hastadan dış merkezde de sizin şüpheniz de doğru olarak bir anti istemi var ancak sonucu girilmemiş. Muhtemelen anti pozitifliği olarak düşünerek zaten kliniğimizde de anti pozitif çıkıyor ve HIV RNA'sı da isteniyor. Buna ek olarak da yine balgam örneği ya balgam verebildiğini düşünerek küçük bir miktarda balgam örneğinden yine bakteri mantar tanımlaması, ARB, tüberküloz sizin söylediğiniz gibi. Yine bu hastada kan kültürü de tabii ki akciğer örneklerinde akciğer pneumonide kan kültürü eklenmesi gerekiyor. Solunum paneli istenmiş. Yine pneumocystis jiroveci mikroskobisi, Legionella pneumonifilae yönelik üriner antijen testi, yine CMV'ye yönelik PCR ve immunoglobulin G M istenmiş.
isteniyor. Mikrobiyoloji uzmanına da bu hastanın HIV olabileceği, yine bilateral buzlu cam infiltrasyonu ve yüksek LDH düzeyi olduğu da not düşülüyor laboratuvara. Ya aslına bakarsan işte bu LDH yüksekliği, prokalsitonininin yüksek olması artı bu buzlu cam alanları ve daha çok aslında merkezin tutulması. Perifer değil, daha çok merkez tutulmuş. Merkezi tutulmuş, Bunlar evet. pneumocystisi daha fazla düşündürüyor. Evet. CMV için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. HIV pozitif hastalarda çok fazla CMV enfeksiyonu bu böyle buralarda görmüyoruz. Oluyor. Çok daha az oranda. Mesela diğer immünsüpresif hastalarda biz CMV DNA'sını 2000'in üzerine çıktığında bir hemen panik olup ilaç başlayabiliyoruz ama bu hastalarda 100 binlere kadar bekleniyor. Çıkabiliyor, evet. Rehberimizde de immün yetmezlikli hastalarda ön planda düşüneceğimiz etkenler mevcut. Zaten burada istediğimiz çoğu etkenler de burada var. Tekrar söylemiyorum. Hastanın HIV sonuçları da şöyle çıkıyor. 731 bin kopya, yani yüksek bir HIV RNA'sına sahip. Aynı zamanda immünsüpresif, yani aşırı immünsüpresif durumda bir hücre CD4, CD8'de 52 hücre. Bu durumda yani zaten söylediniz hani Hüsnü Hocam, fırsatçı enfeksiyonların hepsi düşünülebilir, her şey olabilir. Ancak tabii kliniğin ve radyoloji bizi bir yere yönlendiriyor. Ancak bu hastanın tabii daha sonuçları beklemeden, hani kültür sonuçlarını, zaten ART tedavisi başlanıyor. Antibiyotik, belki ampirik antibiyotik tedavisi de başlanıyor atipik etkenlere de yönelik. Örnekleri geliyor ve balgam örneği bu şekilde. Burada katılımcı hocalarımıza, arkadaşlarımıza soracağım. Bu örnek için ne yapardınız diye soruyorum. Biraz kelimeler küçük çıkıyor ama ilki hemen kabul eder, işleme alırım. Bu balgam değil derim, reddederim. İndüklenmiş balgam olabilir. Kliniğe sorup ona göre red veya kabul ederim. Hasta ise az balgam çıkarıyormuş. Zaten örnek değerli olabilir. Kabul ederim şeklinde yanıtlar var. Sadece sizlerin fikirlerini alıp burada göstermek istedim. Geneli indüklenmiş balgam olabilir. Kliniğe sorup ona göre red veya kabul ederim demiş. Aslında evet, doğru yaklaşım. Kliniğe soruluyor. İndüklenmiş balgam olmadığını, aslında hasta biraz balgam veriyor diye toplaması istenmiş, ancak biraz tükürükle birleşik balgam toplamış. Ancak indüklenmiş balgam için rehberimizin önerileri mevcut. En az 10 mililitre olmalı. %10'luk sodyum klorürle, salinle, nebulizatör yardımıyla alınmalı. Ve indüklenmiş balgam diye mutlaka not edilmeli. Red kriterlerimizde zaten kalitesiz bir örnek için işte epitel 4 katı PNL olması gerekiyor. Tabii çeşitli skorlama yöntemleri de kullanılabilir. Kliniğe göre değişebilir. Genellikle Bartlett skorlamasını kullanıyoruz. Kültüre bu örneği hangi kültürlere ekelim? Rehberimizde balgam örnekleri için koyun kanlı agar, çikolata agar, McConkey veya EMB agar görülüyor. Peki Tuğba hocama burada sorayım. Başka bu hasta özelinde hangi ek besiyerlerine ekebiliriz hocam? İlk istemde sadece kültür var değil mi? PCR istemi yok. İlk başta yok. Evet. Evet. Bunlara ek olarak işte hocamızın da dediği gibi hani mantarları da düşünmek lazım. Bir saburot dextroz agar besi yerine de mutlaka ekmemiz gerekiyor. Hüsnü hocam, bu indüklenebilir balgam hani kolay alınan bir şey mi gerçekten? Hani biz mesela bu immünsüpresif hastalarda filan alın desek şeye göre alınıyor daha mu? kolay alınıyor. Evet, Daha evet. kolay alınıyor. İnvaziv değil ya, o yüzden daha kolay alınıyor. İşte tuzlu su %10'unu koklattırıyorsunuz 3 dakika 5 dakika kadar. Ondan sonra öksürük refleksi aktifleniyor böyle olunca. Ama her zaman işte aşağıdan balgam çıkaracak diye bir kural yok. Pekala ağzının içinden o tükürüklerle gelebilir. Yalnız pneumocystis için, yani sizler daha iyi biliyorsunuz, boğaz çalkantı suyunda bile bilgisayarda çalışılabiliyor sonuçta. Hani onu düşünüyorsak bunu mutlaka laboratuvara söyleyip bari hani onun diğerlerini çalışmazsanız bile pneumocystis'i çalışabilir misiniz diye bizim bildirmemiz gerekir. Burada hemen hani reddedip atsaydık değil mi? Çıkaramazdık yani.
Evet, öyle de olabilir. Sonunda balgamdan çalıştığımızda tabii düşük kaliteli bir balgam örneği çıkıyor. Az lökositi var. Baskın bir bakteri de görünmüyor kültürün şeyinde, gram boyamasında. Kültüründe de normal flora bakteriler ürüyor ve az sayıda Aspergillus fumigatus tespit ediliyor. SGA'ya da ekiliyor. Balgamda 3 ardışık örneğinde de ARB'si negatif olarak geliyor. Bu aşamada bu Aspergillus fumigatus'u anlamlı kabul edelim mi etmeyelim mi? Tuğba Hocam, yine size sorayım. Tabii neye bakmak lazım? Besiyerinde nereye düşmüş? Hani ekim çizgisinin orada mı yoksa dışarıda bir yerde mi? Bir de tek bir örnekte hani bizim de bildiğimiz gibi aslında hani tek sadece bir Aspergillus üretmemiz onun etken olduğu anlamına gelmiyor. Ardışık örnekler istememiz lazım. Diyorlar ki eğer normal bir hastaysa, sağlıklı bir hastaysa haftada bir isteyin diyor rehberler. Eğer immünsüpresif bir hastaysa 24-48 saat içerisinde, hani bu da önemli çünkü hani biz kliniğe bir tekrar isteyeceğiz de ne zaman isteyeceğiz? Hani 2 gün içerisinde, 2 gün sonra 24-48 saat tekrar isteyeceğiz. Tabii ki kötüleşme varsa hastanın durumunda hemen bir tane daha kültür istememiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum hocam. Daha sonra diğer testleri de çıkıyor. Sendromik panelde Streptococcus pneumonias pozitif, CMV PCR negatif, pneumocystis jiroveci mikroskopisi negatif, kan kültürü negatif, üriner antijen testi Legionella pneumophilia da negatif çıkıyor. Burada Streptococcus pneumonia'yı hastanın kliniğiyle de ve şeyleriyle de, görüntüleme yöntemleriyle de uyumlu olmadığı için anlamlı kabul edilmiyor. Peki bu hastadan bir sonraki örnek ne olmalı? Hüsnü Hocam, siz ne alırdınız? Bu hastadan balgam gelmiş aslında. Ben İndüklenmiş aslında balgam daha değil. ilk başta bunu bronkoskopiyi yaptırtırdım. Evet, bal alırdım Evet, demiştiniz. kesinlikle orada Hemen bal olurdu. alırdım. Evet, aslında göğüste hiç gecikmeden bu hastadan bal planlıyor. Çünkü hem genç hasta, ağır hipoksemi, immünsüpresyonu mevcut. Bal. Peki serum testleri yine galaktomandan gibi ister miydiniz hocam bu hastadan? Ya açıkçası ya hastanın HIV pozitif olduğunu öğrendiğimizde zaten biz buna kotrimoksazolü başlardık. O Aynen. kaçınılmaz. Şey de %1 CD4'ü yok gibi. Zaten onun tedavi Kapsayıcı düzeyinde tedavi başlardık. başlardınız. Evet. Şöyle söyleyeyim, birkaç kere oranları çıkardık. Pek fazla küf görmüyoruz. Yani 10 sene içerisinde HIV pozitif hastalarda sadece 2 tane küf enfeksiyonu görmüşüz. Geri kalanların hepsi pneumocystis. Böyle olunca biraz şeyden düşüyor. Birkaç nodüler lezyonu vardı ancak hiç kavite yok. Şöyle büyük hani şey yapacak bir kavite yok. Öyle nötrofil sayısı da normal. Hani CD4'ten Aynen, bağımsız olarak CD4 nötrofillerle izole iş götürdüğü düşkün. için. Galaktomandan zaten burada bir şey vermeyecek bize. Çok Nötrofil sayısı normal fungal olan hastalarda. lehine düşündüm. Yani ona rağmen pozitif çıkarsa zaten o işimiz iş demektir. Ama pek Aspergillus hakikaten etken olarak gözümün önüne Kültürde gelmiyor. ürese de o da çok anlamlı bulmadık zaten. Buyurun hocam. Biz de hani HIV hastası değil ama immünsüpresif hastaların olduğu, daha çok kemik iliği, nakil ve solit organ kanserlerinin olduğu bir hastanedeyim ve nakil hastalarında Aspergillus oluyor, mukor da sıklıkla çıkıyor ve pneumocystis jiroveci'de hani bir sürü vakamız var aslında. Bize böyle vaka çok geliyor. Biz de hani mikrobiyologlar olarak biz mutlaka katılıyoruz o toplantılara. Ne örnek isteyelim, ne çalışalım filan. Burada beta glukan aslında hani bizim bazen çok işimize yarayabiliyor. Kriptokoku, işte mukoru filan ekarte etmek için. Çünkü onlarda negatif, işte pneumocystis jiroveci'de, Aspergillus'ta filan pozitif. O açıdan bize değerli oluyor. Bu şekilde. Evet, söylediğiniz gibi aslında hemen hastadan bal alındığında mikrobiyolojiyle iletişime geçiliyor ve yine tüm o önceki istenen fırsatçı enfeksiyon nedenleri, yine pneumocystis jiroveci, CMV, sendromik panel, yine galaktomandan da istenmiş bu hastadan, balından ve laboratuvara ulaştırılıyor. Sonuçlarına baktığımızda da balda herhangi bir üreme görülmüyor. Yine ARB'si negatif, galaktomandan da negatif, CMV PCR'ı negatif. PJP baldan boyalı mikroskobide izlenmiyor ancak PJP PCR'ı bu hastanın pozitif olarak geliyor. Hasta pneumocystis jiroveci pneumocystis tanısı konularak tedavisi hemen başlanıyor. Biraz pneumocystis jiroveci'den bahsedeyim. Daha önce protozoon kabul ediyordu. Şimdi mantar olarak kabul edilen bir mikroorganizma kültür ortamında üremiyor.
Taksonomisi de değişti. Carinea olarak adlandırılıyordu ancak farelerde sık görülen bir tür olduğu için jiroveci insanlarda enfekte eden tür olarak kabul edildi. Klinikte de yine literatürde de PCP diye görüyoruz halen. Nasıl mikroskopisine bakıyoruz? Histokimyasal boyalarla boyuyoruz daha çok. Direkt floresan antikor testleri en duyarlı yöntem. Yine floresan immünoaseyler. Bu olguda Gimza boyama kullanılmış. Tipik kist ve trofik formlarını görememişiz Gimza'yla. Gimza'nın quick diff ile yapılan analizlerde bir modifiye Gimza ile %49.2'lere varan bir duyarlılık ve %99.6 özgürlüğü bulmuş. Ama yine mikroskobi tabii biraz düşük oranlarda. Burada Dilek hocam da benimle paylaştığı Ülgen Zeki Ok hocamın arşivinden Gimza ile boyanmış pneumocystis jiroveci kistlerini gösteren bir görüntü. Burada yine Gram-Weigert ile boyanmış yine pneumocystis kistlerini görüyoruz bal sıvısında. Burada akciğer doku kesitinde yine kist yapılarını gümüş metamin boyasıyla boyanmış. Yine hematoksilen eozin birleşimi bir boya. Histokimyasal boya olarak. Farklı boyama yöntemleri de var. Bakın burada Diff Quick biraz daha özgürlüğü yüksek kistin yapısı ve içeriğini görüyoruz. Ama yakalamak, iyi bir örnek almak, işte bal örneğinden özellikle çalışmak önemli. Direkt floresan antikor testi en duyarlı yöntemimiz. Baldan duyarlılığı %98'lere ulaşabiliyor. Çalışmalarda öyle gösterilmiş. Peki burada bile görmesek mikroskobide PJP yok diyebilir miyiz? Tuğba hocam size sorayım. Tabii ki zaten söylediniz. Mikroskobide görmezsek tabii ki diyemeyiz. Yine de diyemeyiz. Ama burada bizim hani zorlandığımız nokta, mesela pneumocystis jiroveci DFA çalışan hiç var mı aramızda? Hani biz almaya çalıştık, çok pahalıydı. Yani hani şeylerle de çalışılmıyor. İFA'nın immünfloresanını ona kullanamıyoruz maalesef. Dolayısıyla çalışamıyoruz. Elimizde Gimza var en ucuz. Bunu yine pozitif çıkan örneklerde hani bir doğrulama amaçlı çalışıyoruz ama ara sıra yakalıyoruz, ara sıra yakalamıyoruz. Dolayısıyla bu boyamayı birazcık daha hani ciddiye almamız gerekiyor sanırım. %50 ama olsun, yani bir elimizde şey olsun. DFA'nınki daha iyi. DFA'nınki daha yüksek. Bir DFA olsa iyi olurdu. DFA Evet. şeyimizi Bu bizim yaramız da, onun için yakalama olasılığımız belirtmek istedim. Alamıyoruz. Ama yaygınlaşması herhalde biraz maliyetli olduğu için zor oluyor. PCR daha kolayımıza geliyor daha doğrusu. Ancak PCR'ın da handikapları olabiliyor tabii. Ama yine de kılavuzlar PCR'ın kullanımında mesela bir pozitif PCR bulgusu olduğunda uygun klinik ve radyolojik veri varsa olası, hatta PCR'daki yoğunluğa yani CT düşüklüğüne göre olasıdan daha güçlü PCP tanısı diyebiliyoruz. Ama FDA tarafından onaylanmış tek başına PCP veya PJP tanımlayan bir kit yok şu an için. Hep multiplexler veya panellerin içerisinde. Serum beta D glukandan da biraz bahsetmiştik. Bununla ilgili kılavuzlarda da yer vermişler aslında. Ancak diğer etkenleri veya diğer pozitiflik nedenleri mutlaka dışlanmalı. Diğer mantar enfeksiyonları ya da yanlış pozitifliğe neden olanlar dışlandıktan sonra uygun klinik veya radyolojiyle bir araya geldiğinde olası PJP denilebiliyor. Böyle bir pratik algoritma çizdim. Aslında rehberlerden derleme gibi. Yüksek klinik veya BT şüphesi varsa, hastada HIV pozitifse ilk başta rehberler diyor ki indüklenmiş balgam alın. Eğer ondan bir sonuç alamazsanız bal alın diyor. Ancak HIV değilse ve aşırı immün süprese, işte bu hastada olduğu gibi, aslında direkt bal almayı öneriyor hızlıca yanıt vermek için. Baldan da baktığımızda floresan boyamayla, direkt floresan veya boyamalarla pozitiflik varsa zaten artık kanıtlanmış PJP diyebilirsiniz diyor. Ancak floresanla veya mikroskobiyle negatif sonuç aldık. Ancak PCR'la pozitif sonuç aldıysak yine söylediğim gibi BT veya klinik uyumluysa ister beta D glukan da buna eklenebilir. Olası PJP tanısını koyabiliyoruz. Ancak tüm testlerimiz negatif, sadece kliniğimiz varsa PJP düşük ihtimal diyoruz. Alternatif tanı veya tekrar örnek denenebilir diyebiliriz. Sadece beta D glukan pozitifse ve klinik varsa diğer mantarları ve yanlış pozitifleri eledikten sonra gerekirse yeni örnekle tekrar etmek lazım, tanımlamak lazım.
Tanıyı nasıl bildirelim? Sadece pneumosistis jiroveci PCR pozitif dememek lazım. Burada kolonizasyonu düşündürebilecek klinisyene ya da işte klinik radyolojikle uyumlu bir tablo olduğunu bildirebilecek değerleri de vermek lazım. Mutlaka CT değerlerini düşük, yüksek yük olarak patojeni belirtmek lazım kolonizasyon yönünde. Peki PJP tanısını koyduk ama bitiyor mu? Bu hasta zaten ağır immünsüpresyonu olan hasta ve PJP olanların çoğu bu şekilde. O yüzden mutlaka koenfeksiyonlar ve fırsatçı enfeksiyonlar akıldan çıkartılmamalı. Bunlara yönelik de takiplerimizi ve tetkiklerimizi yapmamız gerekiyor hastanın durumuna göre. Ne dersler çıkarttık bu olgudan? Hasta dışarıda, dış merkezlerde biraz astım diye ön tanısıyla dolaşmıştı. Bunlar keşkelerimiz. Kalitesiz balgam geldi. Balgamla biraz yetindik, az çıkarıyordu ama o bize zaman kaybı yaptı. Duyarlılığı düşük test seçtik GIMS'a. Keşke elimizde DFA olsaydı daha iyi belki duyarlılığı olurdu. İyi ki yapmışım dediklerimiz HIV testinin hemen yapılması, CD4'ün yani immünsüpresyonu çıkarılması, yine CT ile işte klinikle uyumuna bağlı bal kararının hemen verilmesi daha sonrasında tabii. Kliniğinde mikrobiyoloji laboratuvarıyla iletişimiyle etkin kullandık örneklerin sonuçlarını. Yarından itibaren neyi değiştirmek isteriz laboratuvarımızda? Böyle bir sizlere anket gibi bir soru sormak istedim. İlk şeyimiz PJP şüphesi olan hastada örnek seçimim değişirdi. Bal örneği geldiğinde çalıştığım test paneli değişirdi. PJP raporlarıma eklediğim yorumlar değişir. Koenfeksiyon farkındalığım veya hiçbiri değişmez zaten böyle yapıyordum diyenler. Onlar bakarken benim de aklıma hemen bir çalışma geldi. Sağlık çalışanlarında pneumosistis jiroveci bir şeyine bakılabilir yani. Oran kaç diye mesela. Olabilir hocam. Yani kolonizasyon da oluyor sonuçta. Bulaştırıcılık, hastane enfeksiyonu, sağlık ile ilişkili enfeksiyon gibi bile düşünebilir tabii immünsüpresif hastalar. Aslında çoğu bir şey öğrenmiş. Güzel etkin olarak çıkmış. Hepsinden var gibi görünüyor. Güzel. Teşekkür ediyorum. Kılavuzlar aslında aynı şeyi söylüyor son söz olarak. Burada klinik görüntüleme ile beraber mikrobiyoloji laboratuvarı mutlaka o ortada tam tanının ortasında olması gerekiyor. Bunun ortadan kalkması veya iletişimin kopması tanıyı da tedaviyi de aksatacak. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İki sorumuzu da teşekkür ederim. Şimdi yarışma sorularını da sorayım, öyle bitireyim. Herkes katıldıysa başlatıyorum. İleri evli HIV'li PJP düşünen bir hastada aşağıdaki testlerden tek başına hangisi kullanıldığında PJP için en yüksek özgürlüğe sahiptir? Serum beta D glukan, bal örneğinde PJP PCR pozitifliği, spontan balgamda histokimyasal boyama ve kistlerin görülmesi, bal örneğinde DFA veya IFA ile tipik kistlerin görülmesi ya da nüklenmiş balgamda pneumosistis jiroveci PCR pozitifliği. Biraz küçük çıkmış ama altta şeyler. O da Mentimeter'in yatay yapmamasından kaynak. Evet. Güzel sonuçlar. Cevapta en yüksek çıkan doğruydu zaten. Kistleri bal örneğinde tipik kistleri görmemiz DFA ile en duyarlı yöntem. Burada birinciyi tabii ben çok şey yapamadım. İkinci sorumuz gelecek şimdi. Sonunda mı veriyor birinciyi acaba ben de bilmiyorum. İkinci sorumuz pneumosistis jiroveci için qPCR ile aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Her zaman klinik ve örnek ile birlikte yorumlanmalı. Pozitifse her zaman aktif PJP vardır. Negatifse PJP kesin olarak dışlanır.
Yalnızca HIV pozitif hastalarda anlamlıdır. Serum beta D glukan pozitifse qPCR'a gerek yoktur. Evet, bitti herhalde. Ay pardon. Geri mi geleyim? Bir dakika. Hah. Evet, büyük çoğunluk zaten doğru cevabı vermiş. Burada da birinci olan yine Burak Kılıç herhalde. Evet, değil mi? Tebrik ediyorum kendisini. Teşekkür ediyorum. qPCR işte tek başına değil pozitifliği vermek için. Teşekkürler hocam. Elinize Başka sağlık soru- Olgu. Güzeldi ama diğer immünsüpresif hastalarda atlayabiliyoruz. Onlarda da dikkat etmek lazım. Aynen hocam. Yüksek doz steroid alanlarda da görüyoruz PCP'leri. Aynen. İmmünsüpresif tüm hastalar. HIV sadece HIV'le değil. Teşekkürler.